Kardom, jirpo jirpi atum, ne YouTube channel kelang atum aphan an. Ningve ke ne girlfriend pen mela langdunji. Let's go. Ke le-etlo mela adim. Non lake netum ke chethapdunlo. Hala ke ne girlfriend lo dei. Nanglang ahe lake. Lake non peri kangchongvai dampo netum peri, ne choi chiponpo ne ta. Ne girlfriend aphan ta choi peri nam chiponpo. Non ke ako jui damlin thupo dei, akaprek adim. Mela along non ke dei. Mela along klang lo. Lake friend lo. Lapu ke choson hotel. Dei. Hala ke lang abong. Paklang po, hotel ya. Sibai dei. Lang paklang po nangtum aphan. Jot jot adim dei. Lake jot jot lo dei. Itu tu nelo mo he. Girlfriend pen. Lake. Pu lahai ke statue lo. Photo labi ne jor dei, pu lahai ke. Anchot lo friends tum ningve ke. Dei. Mo pong apre ako nangpaklang thupo. Langbom nang mini sini ta. Kardom.